Tanoh bak gampông, bak ujong gampông jih lôn jok keu si Pulan. Nyan meunyoe geuwasiet tanoh bak ujong gampông lôn jok keu si Pulan, nyan berarti geutamlik, watèe hak nyan geutamlik, akan berlaku singoh lé maté. Meunyoe geutamlik keupada nyang hana meusoe, milék keupada nyang hana meusoe, salah sidroe daripada dua droe awaknyan, mantap. Tapi meunyoe kheun, nyoe kajok siat singoh lé awak kah maté-maté lôn, kacok tanoh nyan siat, kajok keu salah sidroe daripada awaknyan dua. Nyan sah. Karena nyang geuyue adalah jok bak ureueng nyang mantong na nyang pat, singoh watèe saat tinggai jok di awaknyan. Karena beda dua. Nah, kaji geuboh di dalam nyan, hasil tujuan dengan alasan tersebut adalah guna membedakan bak surah diibarat di sidroe ureueng dengan lafai wasiet dan surah apabila diibarat dengan lafai jok. Wahasiluhu, kesimpulan perbedaan jih adalah annahu fil ula tamlikun, bahwa sesungguhnya masalah bak surah yang pertama nyan mempermilikkan bagi li ghairi muayyanin, bagi sesuatu nyang hana meuli salah sidroe daripada ureueng nyan. Wa huwa la yasihu, dan tapeumilék kepada salah sidroe nyang hana meuli, han sah. Wa fis tsaniyati, dan pada surah nyang keudua, yaitu surah geukheun, kajok siat singoh tanoh bak ulèe gampông nyoe keu salah sidroe daripada awak nyoe dua, nyan bak surah nyan adalah, wa fis tsaniyati fawwadha tamlika, pada surah nyang keudua, menyerahkan ianya ureueng wasiet akan mempermilikkan li musa ilaihi, bagi ureueng nyang wasiet kepada jih. Wa tamliku minhu la yakunu illa li muayyanin, dan bermula tamlik mempermilikkan daripadanya si musa ilaih, ureueng nyang tawasiet bak jih. Kon musalah, musalah ureueng teurimong, musa ilaih ureueng nyang tawasiet bak jih, si musi geutanyoe ureueng wasiet. Wa tamliku minhu, dan bermula tamlik mempermiliki daripadanya si musa ilaih, si ureueng nyang tawasiet kepada jih, la yakunu illa li muayyanin. Maka itu tidak adanya kecuali bagi seseorang yang tertentu, minhuma, daripada keduanya yang diserahkan di awaknyan. Contoh nyang pilih lé jih singoh ukeue. Fasahha dzalika, maka sahlah demikian. Jadi lagèe nyan. Nyoe bak surah geukheun nyoe lôn wasiet tanoh bak ulèe gampông keupada salah sidroe daripada awaknyan, nyan han sah. Karena nyang peumilék hak nyan gobnyan, berlaku jih singoh lheueh maté. Han sah, karena hana meuri keu soe peumilék. Saboh. Nyang surah saboh teuk hana geumilék, geuseurahkan urusan wasiet bak ureueng nyang wasiet nyan, misalnya, taruhlah aneuk. Geuh nyan, Mahdi inoe jak. Nyoe tanoh bak ulèe gampông singoh ka tulông jok siat maté-maté lôn salah sidroe daripada awaknyan dua. Nyan hana geujok keu awak jih dua. Nyang geujok nyan urusan adalah yue jok siat bak si Mahdi nyan. Berarti si Musa ilèe adalah si Mahdi nyang geuh ilèe nyan. Gohlom tuboh wasiet untuk singoh, nyan na tafwid wasiet empat. Singoh watèe meuninggai nyan, ibeudôh si Mahdi, icok tanoh bak ulèe gampông, ijok. Watèe ijok lé jih nyan, jih ipiléh lé jih keu salah sidroe daripada nyang neutubah. Ya, nyan. Sah, pakon? Karena watèe saat geuwasiet, hana geupiléh nyan, cuma geutafwid wasiet. Itu nyang beda. Ya, belajar. Hadza li ahadihima sahha, li'annahu wasiyatun bitamliki. Kira-kira satu kita baca dalam, karena bahwa sungguh meunyoe geuwasiet, sungguh meunyoe geukheun lé nyan. Neujok siat nyoe keupada salah sidroe awaknyan dua, nyan adalah wasiet deungon peumilék daripada si Musa ilaihi, ureueng nyang geuwasiet keupada jih. Nah, nyang piléh singoh lé jih watèe ka lheueh meuninggai nyan. Meunyoe awai meuninggai ureueng nyang ka amanah. Meunyoe awai meuninggai ureueng nyang ka amanah lagèe nyan, singoh nyang maté pun. Ya. Jadi nyang dua nyan si Mahdi. Ternyata si Mahdi awai meuninggai. Awai meuninggai si Mahdi nyang geupeugah nyan, nyoe meuninggai lôn tanoh sideh kajok siat keu salah sidroe awak nyoe dua. Hana meusoe salah sidroe awak nyoe dua, tinggai piléh lé si Mahdi. Ternyata awai meuninggai si Mahdi. Awai meuninggai si Mahdi sigohlom gobnyan meuninggai, ka meuninggai si Mahdi. Nyan dua, meunyoe memang gobnyan nyang geusurong, ka hana geusurong, karena jih ka lazim. Meunyoe memang gobnyan keuneuk peubri, berarti akan geuhôi ureueng laén geuwasiet, apa wasiet? Geutamlik wasiet keumbali. Ha, geuhôi ureueng laén. Meunyoe bak surah na teukeudi gobnyan ka meuninggai, teunyata si Madi nyoe lheueh meulikot, lheueh meuninggai, gobnyan ka meuninggai si Madi nyoe. Sehingga hana soe teupeue bahwa ureueng nyang ka meuninggai phon bunoe na geuseurahkan, na geutafwid, na geuseurahkan wasiet bak si Madi. Hana soe teupeue. Pakon hana jalan? Watèe hana jalan nyan, na desya, hana desya, akan aman soe teupeue. Ureueng laén hana soe teupeue. Si Madi selaku ureueng musa ilèe tadi. Si Madi selaku musa ilèe nyang geuhôi lé ureueng wasiet, hana jiteupeue buet ka meuninggai. Ijih memang rencana nyang buet, tapi gohlom sempat buet, ka awai meuninggai. Ijih hana desya, karena ka awai rukok lé meuninggai. Nyan, ureueng laén hana geujok keupada ureueng nyang geuwasiet jih, sedangkan wasiet ka tuboh. Hana desya cit karena hana teupeue. Ata sesuatu nyang hana teupeue, hana huköm. Rufi'a an ummati khata' wa nisyan wa mastukrihu alaih. Dipindahkan daripada umat lôn dosa salah, dosa dua dan dosa paksa. Hana desya. Meunyoe na nyang teupeue salah. Meunyoe na nyang teupeue, ka geupeuhah geujok nyan. Ka geupeugah bak ahli waréh bahwa nyan tanoh nyan awai na geuhôi bak Madi, keu lôn geuhôi. Kon bak lôn geujok. Ha. Nyang geupeugah lé Abua, ji Abua nyan. Nyang geupeugah lé Abua nyan bak Madi, geupeugah geujok sa tanoh nyan keupada salah sidroe daripada awak jih. Ilôn nyoe peugah sagai, nyang jok seubeuna jih nyan Bang Madi. Cuma lheueh meuninggai Abua, Bang Madi juga meuninggai. Berarti tanoh nyan sebenarnya salah ata awak nyoe, awak jih, salah sidroe daripada awak jih dua. Tinggai cok lé ahli waréh jok. Sabab geujok geutafwid bak si Madi nyoe, sama dengan geutafwid wasiet, wasiet ka teumbôh. Sabab watèe saat geutafwid wasiet, memang na ureueng nyang geutafwid nyan, si Musa ini, ureueng nyang geuseurah tentang wasiet, na sah wasiet teumbôh. Nyang sah wasiet, ahli waréh payah teumbôh. Lagèe sah wasiet. Tinggai jok lawan nyan. Ya. Bacut. Mangat na jauh. Wa tasihhu li warisin lil musi ma'a ijazati baqiyati warasatihi, dan sah ianya wasiet bagi waréh si musi, di waréh ureueng nyang wasiet. Ma'a ijazati baqiyati warasatihi, bersama ijazah, sisa daripada ahli waréhnya si musi. Ba'da mautil musi, oh, lheueh meuninggai si ureueng wasiet. Wa in kana wasiyatu bi ba'di sulusi, walaupun nalah wasiet tersebut dengan sebahagian seperlhèe. Nah. Wala asra li ijazatihi fi hayatil musi, dan hana beukasan, hana fungsi beusaja nyoe. Wala asra, dan tidak ada beukasan, tidak ada fungsi. Watèe kheun beukasan, sebenarnya dalam kitab tu hana meurunoe kitab wasi. Mah hana peurhatikan karena itu hana tahu nyang udép. Ya, wala asra, dan hana beukasan. Mana hana beukasan, hana mubah kitab wasi. Banyak bangkai mafil. Hana ka banyak nyan. Wala asra li ijazatihim, dan hana beukasan, hana fungsi bagi ijazah mereka ahli waris fi hayatil musi, bak saat mantong udép ureueng wasiet. Beucit hana fungsi man, padahai watèe udép si musi jameun ka geutuboh. Watèe saat lheueh maté, ka hana geutuboh. Teutap berlaku hana teumbôh. Walaupun watèe saat udép jameun teumbôh, watèe ka maté ka hai bilé. Nyan nyang galak dah watèe ureueng maté. Lheueh maté na teumbôh, teumbôh, ka teumbôh. Na teumbôh lé ahli waréh laén, hana, ka hana teumbôh. Oh, bunoe. Hana fungsi bagi peuboleh ahli waréh pada masa udép si ureueng wasiet. Id la haqqa lahu, karena hana hak bagi mereka itu ahli waréh. Hina idzin, di ketika itu mantong udép ureueng wasiet. Ya. Wah, ilée tu ngon laén. Jadi, sah tawasiet lé geutanyoe kon tawasiet keu gob. Meunyoe tawasiet keu gob, tuboh pada hana ijazah lé ahli waréh, harta geutanyoe. Oh, hai bi Dani, hana usah. Hai bi Dani, hana. Ata tengok ata lôn, di lôn lam masa teuga, lam masa sehat, lôn wasiet. Dan teumbôh i, bubé nyang wasiet teumbôh i. Hana musah sapeue, karena kon ahli waréh. Nah, watée saat keu ahli waréh teuhenti kepada ijazah, teuhenti kepada pembolehan kepada ahli waréh. Nah, kadang sah bagi wasiet bagi ahli waréh si ureuëng nyang wasiet, geuwasiet kepada aneuk, na beuna fulan nyoe lôn bi keu si Kuil. Aneuk nyang keudroe nyan, nyan harôh disetujui biar aneuk nyang laén. Bersama pembolehan daripada baqiyatil waris. Nah, sah kepada ahli waris, meunyoe teukeudi dibolehkan di ahli waris nyang laén. Nah. Bersama pembolehan daripada sisa-sisa ahli waris nyan. Nah, óh lheueh maté ureuëng nyang wasiet. Watée saat singoh lheueh meuninggai lé nyan, dibi lé ahli waris laén, baru jicok. Taruhlah meunoe mudah tabayang. Sidroe ureuëng na aneuk geuh lhée, si A, si B, si C. Geukheun lam mantong masa udeb nyan geukheun. Nyan tanoh nyang bak ulée nyan bék cocok lé wakah, wakah dua ka jeuet sikula. Nyan dua ka hana sikula. Nyan tanoh nyan bah cok gadôh. Wasiet. Ha, jadi, maté lôn singoh tanoh nyan cok lé adoe. Nyan lôn wasiet di tanoh nyan maté lôn cok lé adoe. Jeuet dikheun lé awak nyan watée mantong masa udeb. Ha, watée mantong udeb ureuëng wasiet, geupeugah lé gobnyan, geudeungoe, jeuet ayah nyan. Ha, seusôt na. Ija aju jak masa ka meuninggai. Watée uroe meuninggai, nyan si Musalah, aneuk geuh nyang paleng tulông, si C berarti nyang paleng tulông. Si A nyang tuha, si B bak teungoh, si C nyang tulông. Nyang geuwasiet inoe keu si tulông. Nyan meunyoe si A ngon si B han ibi, hana teumbôh. Pakon? Karena wasiet keu ahli waris. Ka. Ba'da mauti musi, óh lheueh maté si musi. Wa in kanatil wasiyah bi ba'di sulus. Walaupun na wasiet tersebut dengan sebahagian daripada seperlhèe, hana trok seperlhèe. Hana trok seperlhèe pih, ada seperlhèe, hana trok seperlhèe. Nyan tetap sama hukumnya. Dan hana fungsi bagi pembolehan ureuëng nyan lam masa udeb ureuëng wasiet. Watée saat na ayah nyang gok udeb, gok ayah nyan. Neujok udeb. Watée singoh na padub thon, ka timoh-timoh beungéh benci-benci lé putra, ka masalah ka beungéh. Leuweuet lheueh meuninggai ayah, ka aju. Bék atau orang nyan. Nah. Karena nyan wasiet keu ahli waréh, ka hana teumbôh nyan jeulaih. Nyoe ho, dalam nyang geuboh nyan. Ha, ba'da mautil musi, lheueh maté si musi. Ha, muta'allaq deungon ijazah. Pajan ijazah, óh lheueh maté si musi singoh, di ijazah baru sah icok. Wa innama tu'tabarul ijarah, dan hanya saja disudut pandangkan ijazah, disudut pandangkan pembolehan ahli waris yang lain, arti jih, awil rad ataupun itulak ahli ba'da mautil musi, óh lheueh maté si musi. Jadi, geukalon ibi atau han ibi itulak, nyan pajan lheueh maté ureuëng nyang wasiet. Ibi ngon han ibi lheueh maté. Lheueh maté ibi ka sah icok, lheueh maté han ibi han sah icok. Bacut, Teungku. Ya. Meunyoe lagée nyan, ureuëng chik jih geupeugét surat-surat laju. Ya. Tanda tangan maté peuet geuh atau limong ngon inong. Kiban, Teungku? Oh, nyan laén lom. Nyan nan jih hibah. Hibah. Meunyoe hibah teumbôh. Nyoe ceurita jih wasiet. Geuwasiet hana geuhibah. Jadi baru pikir-pikir aman-aman nyan geuwasiet teukai. Nyoe singoh kon awak kah ka lheueh sikula dua. Ada awak kah lheueh sikula. Nyan tanoh bak ulée gampông nyan singoh pajan-pajan meuninggai lôn nyan tanoh nyan. Jeuet ikheun lé ahli si A ngon si B dua. Ijak lé masa, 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 meukleh di antara lhèe, ka meukleh ngon adoe nyang dulu. Ka masa hana seunang ka adoe dulu. Lé peue masalah? Lheueh meuninggai yah, di atra nyan, ka tajok lé tanoh nyang wasiet nyan. Ipeugah lé awak nyan lhèe, begitu meuninggai yah, ipeugah, "Hana kubi, bèk kacok lé." Nyan han jeuet cok. Berarti tamong lam harta warisan bertiga. Nyan berarti, ubit ata nyang wasiet bunoe hana lé meukleh aneuk keudè nyang dulu. Berarti tamong lam warisan lhèe nyang dulu. Nyang keuyong nyang peugah, wa innama tu'tabaru ijazah, ai awir rad, dan hanya saja di sudut pandangkan geukalon pembolehan, peue bolehkan, arti jih, ataupun peue tulak, peue bolehkan, peue tulak, jadi, ba'da mautil musi, óh lheueh maté ureueng wasiet, baru na geukalon ibi peue han ibi. Kon keunoe. Nah, wala asra, dan hana fungsi bagi pembolehan mereka dalam ketika udép si musi. Watèe mantong udép, nyang gok, soe nyang gok, nyang udép, jeuet ayah, jeuet juga, hana gok. Jadi maté kah, eh? Ya? Hana peue, hana peue, karena watèe saat nyoe keuh mungkin hari teungku geuteupeue sibuat ingat geutanyoe nyan peue han masalah, maka jih geuboh inoe. Ya, peue jih sudut pandang jih geukalon watèe lheueh maté ureueng wasiet. Hana geukalon watèe saat udép jameun ada nyang gok, peue mantong keu-keu ngon doh, teutap hana teungku watèe jameun nyang gok. Peue jih geubri alasan, id la haqqa lahu hina idzin. Karena hak, hana hak bagi mereka itu ahli waris di ketika uroe wasiet jameun hana hak itu. Watèe saat uroe wasiet jih, nyoe hak, pane hak nyang mantong ata yah nyoe. Mantong ata yah. Uroe geupeugah nyang bak awak nyan, nyoe maté-maté lôn wakah dua keu si A, si B nyoe, bèk cocok ata tanoh idéh. Nyan, lôn wasiet, kajok kado. Jeuet, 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 jeuet. Gob keudéh nyang gok. Watèe lheueh maté, ka han jeuet. Nyan han jeuet cok, teungoh sisi han jeuet cok, kan, karena watèe saat dia sisi uroe nyoe, nyan hana hak droe nyang mungkin bukan hak harta kaya. Hana hak. Tidak ubah hana hak. Mudarat qauluhu ba'da mauti. Nyan kata-kata fil hayah nyan, untuk ihtiraz kata-kata ba'da mauti. Karena hana hak bagi mereka itu hina idzin. Illatun liqaulihi la asra. Nyan haba teungku nyan sebagai alasan untuk kata-kata teungku, liqaulihi la asra, bagi keadaannya, pembolehan tersebut hana beukasan bagi pembolehan ureueng nyan. Ahli waris sigohlom maténya si musi. Arti jih, wa innama kana la asra lidzalika, dan hanya saja na lah hana beukasan bagi demikian pembolehan watèe masa udép jameun, ai li annahum la haqqa lahum hina idzin, karena bahwa sungguh mereka itu ahli waris hana hak bagi ureueng nyan di ketika itu uroe wasiet. Peue jeuet hana hak uroe nyan? Id kana musi hayyan, di ketika kan peue jeuet. Pajan hana hak di ketika na lah si ureueng wasiet mantong udép. Memang mantong ureueng wasiet mantong udép, pada geuh nyan, meukayak boleh ini. Wa dzalika li ihtimali bar'ihi wa mautihi. Li ihtimali bar'ihi wa mautihi. Dan yang demikian itu karena boleh jadi pulih ureueng nyang sakét tersebut, bak surah nyang sakét, atau maté ureueng nyang wasiet. Jadi hana nyang mata pun memang harta, harta geuh nyan. Wal hilatu fi akhdhihi min ghairi tawaqqufin ala ijazatin, ay yusiya li fulanin bi alfin, ay wa huwa sulusuhu wa aqalla in tabarra'a li waladihi bi khamsami'atin aw bi alfain kama huwa zahir. Nyang ban dua titik. Dan bermula cara, tak cara ai, wal hilatu, dan bermula cara pada coknya sidroe-droe ureueng daripada hana terhenti kepada pembolehan waris. Bak surah geuwasiet kepada waris, harus na pembolehan dari waris nyang laén. Tawasiet keu salah sidroe waris harus dibolehkan na ijazah daripada ahli waris laén. Cara jih meuhabéh payah pakai tanyong-tanyong peusetujuan ahli waréh watée saát meuninggai, cuma tinggai cok aju, hana payah tanyong-tanyong na setuju, hana setuju, baca. Na cara dua. Cara jih meunoe. An yusiya li fulanin, bahwa diwasiet lé sidroe-droe ureuëng keupada si fulan deungon siribée harta. Wasiet dia 1 miliar, surah dia ureuëng. Ai wa huwa sulusu, wa huwa sulusu, artinya, dan dianya 1 miliar nyan bu sipeureulée, bèk sipeureulée hasil. Di bawah sipeureulée, sipeureulée, ha, sipeureulée harta nyan. Wa huwa sulusu, fa aqalla, maka leubeh kureueng daripada sipeureulée. Putra geuwasiet, in tabarra'a li waladihi bi khamsami'atin au bi alfaini. Ya, meunyoe teukeudi jitem peubuet sunat lé ureuëng nyang lôn jok nyan, 1 miliar nyan, bagi aneuk geuh nyan deungon 500 juta, ataupun deungon bi alfaini, deungon 2 boh miliar, kama huwa zahirun, bagaimana surah nyang dia nyang surah memang lain. Nah, di meunoe cara meunabée na meuteun-meuteun taho meunoe. Lôn ya, lôn neuwasiet keu salah sidroe aneuk. Meunyoe lôn wasiet harta keu salah sidroe aneuk, nyan payah dibolehkan lé aneuk laén nyang mupeue dipat. Nyoe hana bolehkan. Bolehkan nyan pih adak nyang jok uroe nyoe mai keu geutanyoe. Meunyoe singoh lheueh maté geutanyoe hai pih dah. Cara jih meuhabéh berhenti bahwa nyang meuhabéh peugah kan bacara. Sabab hai dah paham. Nyang kadang nyang jok sagai keu geutanyoe monggo meuhabéh kueh keu geutanyoe. Takanggoh dulu di singoh watée meuninggai nyan, betul. Ha, minggu, minggu. Ha, singoh watée lheueh meuninggai nyan, ka hak awak nyan, meuhana di. Ureuëng nyang wasiet nyan, ka jicok. Cara meujicok, meuhabéh payah berhenti kepada waréh-waréh laén, cara. Cara jih meunoe. Geuwasiet kepada sidroe ureuëng nyang laén nyang kon ahli waréh. Ka hana berhenti kepada peubolehan ahli waréh, karena kon ahli waréh. Geuhôi, nyoe idong kuwasiet keu kah. Meunyoe ka tem bi keu aneuk lôn nyang keudua, lheueh kuwasiet keu kah miseue 1 miliar, ka bi keu aneuk lôn singoh lheueh kuwasiet nyan, ka jok keu aneuk lôn siteungoh miliar. Ka tem? Tem, keu nyoe kuhai iman. Meuteurimong mantong. Tamong bak jih, jok keu aneuk lôn. Ha, geuwasiet, nyoe tanoh lôn nyang na idéh, lampôh lôn nyang na idéh, lôn jok keu si fulan nyoe. Habéh. Na peureulée keu saksi nyan, Tuan? Keu saksi na peureulée, ureuëng nyang teurimong kon ahli waréh. Nyan meunoe. Meunyoe seucara huköm agama, ada hana saksi, bukan teumbok. Seucara huköm agama, ada nama na wasiet, ka teumbok. Sama lagée hibah. Hibah, wakaf. Ada nama ka geucap, nyoe tanoh nyoe lôn jok keu seumeujid. Nyan na saksi, hana saksi, ka teumbok. Cuman untuk administrasi negara uroe nyoe leubeh göt na saksi, meunan. Ya, hibah lagée nyan cit, nyoe rumoh nyoe ka lôn jok keu aneuk lôn. Nyan ka teumbok hibah keu aneuk lôn si A. Nyan ka teumbok hibah. Seucara huköm agama ka teumbok. Singoh meuninggai nyan, nyan, rumoh kon singoh meuninggai. Nyoe rumoh nyoe ka lôn jok keu aneuk lôn. Nyan deuh nyan ka jeuet rumoh aneuk. Cuma secara untuk kenyamanan administrasi, keu payah na saksi. Beda dua ujung. Tapi secara hukum agama ka teumbok. Ha, makanya sebenarnya buah hanya tuléh, ya. Sabab antum bang peugah kan, nyoe rumoh nyoe lôn hibah kepada aneuk inong lôn. Kalau itu kan, habis. Mam ya hana saksi, Teungku. Watée singoh geuhnyan ka hana lé, kai peugah lé inong. Nyoe rumoh nyoe jameun ayah ka lheueh geupeugah geujok keu lôn. Jijok lé aneuk, jikheun lé aneuk. Keu ka beutôi jipeugah, beutôi jipeugah. Mai jih han jimé saksi. Ha, watée han jimé saksi nyan keuh meumasalah. Cuma meunyoe dikeudi ma sama-sama geupatéh-patéh nyan, buku. Hai, ibang si patéh adoe nyang nyan bang na geuwasi. Ya, laén si patéh adoe nyang bang na geuwasi. Ataupun na ibang. Aku geujok. Maka mudah-mudah meunan. Meuteuk ata bak meunoe, Teungku, ata nyang seulaén ahli waréh, ureuëng luwa nyang teurimong wasiet. Ha. Keubeutulan teuh na sidroe ureuëng peungusaha rayeuk. Ha. Tho lé Padang Palih nyan. Na geuwasiet lé almarhum Toke Panté Perak jih bak lôn. Ha. Ha. 3 M geujok keu si jih teuh. Ha. Ha, kan jeuet meunan, karena hana peureulée saksi. Geujak aju bak ureueng nyan. Ka dawa ujong-ujong jih. Ujong-ujong jih ka dawa. Watèe ka dawa nyang keu nyan, di mahkamah, watèe trok mahkamah, keu beulaku aju kaedah besar di mahkamah, al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Saksi, bukti. Al-bayyinatu, bayyinah, bukti nyan di ateueh si ureueng nyang dakwa dan yamin, sumpah di ateueh ureueng nyang ingkar. Nyang peugah meunoe, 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 meunoe jadi anjing. Toh bukti. Nyang peuheuh mé jih bukti saksi nyang peuheuh mé. Oh, kon meunan, hana meunan, kon meunan jadi anjing. Jadi ka hana mungken di mé saksi. Sumpah jadi anjing. Nyan tu, nyang keu nyan beulaku. Tapi meunyoe normal-normal keujadian nyan meunan. Berarti meunyoe dari wasiet keu bèk na teunti keupada jatah ahli waréh meunan. Nyoe lôn wasiet keu droe keu 1 miliar, tapi deungon keuteuntuan kajok keu aneuk lôn 0,5 miliar atau 500 juta. Ka tem, kutem. Ha, wasiet nyan. Nah, nyoe tanoh pun harta lôn 1 miliar lôn wasiet keupada si fulan. Selesai, hana lé kait ngon kami. Singoh watèe lheueh meuninggai nyan, icok lé jih 1 miliar. Icok lé jih 1 miliar, 0,5 miliar, ijok keu aneuk nyan. Aneuk nyang peuet droe bunoe, pasti hai maté. Hana berhenti lé keupada peurintah. Payah jadi peurintah lom memang cit geujok keu ureueng nyang hana payah berhenti ahli waréh. Karena geuwasiet keupada kon ahli waréh, maka hana berhenti keupada jatah. Hana payah peurintah. Ya, langsung. Ha, meunan. Nyan keuh nyan cara keudua. Jadi cara pada coknya sidroe ureueng daripada hana teunti di ateueh peurintah ahli waréh nyang nyan, ayyusiya, bahwa geuwasiet lé gobnyan li fulanin bagi si fulan deungon 1000, arti jih, dan 1000 tersebut lah lam batas seperlhèe atau leubeh kureueng daripada seperlhèe. Ayyatabarra, pajan barô geutem wasiet, meunyoe teukeudi in tabarra, meunyoe teukeudi geutem peubuet tabarru pada aneuk geuh nyan deungon 500, meunyoe jok 1000, 500 jok keu lôn. Jeuet. Amat, peue 500, 800 jeuet, ngai dum 200. Kama huwa zahirun, sebagaimana pendapat yang memang nyan muncul pendapat tersebut di antara sekian banyak pendapat. Berarti di antara sekian banyak pendapat mana khilaf, masalah jeuet ngon jeuet, tapi yang kuat jeuet. Kama huwa zahirun. Fa idza qila, nyan ka jeuet Allah. Fa idza qila, Muhammad tengah bacut, nyan teumpat tu jeuet utang lagi. Yo, yo, yo. Bukan apa dah lagi. Jadi, beda wasiet ngon hibah, intan teungku, bak Beda wasiet ngon hibah. Peue bak saksi atau hana saksi? Oh, han. Sama cit, wasiet pih hana bak saksi, hibah pih hana bak saksi. Dua itu bukan saja. Beda jih artinya, meunyoe wasiet lah tabarru'un bihaqqin yajri ba'dal mauti. Meunyoe wasiet lah peubuet sunat deungon saboh hak nyang akan berlaku óh lheueh maté. Jadi, hibah wasiet tersebut tetap berlaku lheueh maté. Hana surah ureueng nyang wasiet, ureueng nyang berlaku hana. Tetap lheueh maté baru berlaku. Nyan wasiet. Meunyoe hibah hana tamliku ainin majanan. La li ajli tsawabin wa la li ajli ikramin. Nyang geukheun hibah adalah tapeumilék saboh benda, saboh harta atau saboh benda keupada sidroe-droe ureueng nyang laén, majanan seucara gratis, hana payah ibayeue, kon kareuna untuk tapeumulia dan kon kareuna untuk harapan pahala. Bukai dua boh nyan. Jadi, tajok keu gob sipeue-peue benda hana payah jok sapeue keu geutanyoe. Dan kon tapeumulia jih, dan kon taharap pahala. Untuk iteubiet inan, tajok keu gob gratis, tapi untuk tapeumulia, kon hibah ikheun, tapi kheun hadiah. Idéh na aneuk juara, tajok untuk jih saboh moto. Juara jih, juara peue, saboh moto tajok, kunci moto hadiah. Ka sedang peunoh. Tajok keu jih nyan, tajok keu jih gratis, hana payah bayeue jih keu geutanyoe. Tamliku ainen majanan gratis, ka tamong tikhan. Oh nyan kon karena tapeumulia, nyoe karena tapeumulia, nyoe karena tapeumulia geukheun hadiah, nyan keuh hadiah. Meunyoe teukeudi karena fa'ala itu seudeukah. Tajok keu gob sesuatu benda secara gratis, geutanyoe tameuseudeukah keu gob dan kapeue, gratis hana payah bayeue geutanyoe. Nyan tamliku ainen majanan cit tikhan sama. Kemudian, li ajli tsawabin, karena harapan pahala, itu seudeukah. Jadi, hibah, hadiah, seudeukah, nyan saboh lé. Nyang paleng lé, hibah pun jih. Hibah nyang paleng. Hibah jih lah, tapeumilék sesuatu kepada gob, hana payah bayeue secara gratis, kon untuk tapeumulia, kon untuk seudeukah. Nyoe untuk tapeumulia geukheun hadiah, nyoe untuk harapan pahala geukheun seudeukah. Jadi, watée tajok nyan. Jadi, nyang beda ni. Nyoe hibah langsung geupeulaku, nyoe rumoh nyoe, ka lôn hibah keu inong lôn. Detik nyan takheun, detik nyan ka teuboh. Ikheun aneuk beungéh ayah juga keu jih. Oh, meunyoe ka leubeh keu lôn, lôn putih di rumoh. Geuliah tu, hibah kamu kata. Entah. Nyoe dari asal kepada furu', jitabuet. Ditarik pulang.